24-тӥ толсуре 1896-тӥ арын «Вятские губернские ведомости» газетын статья потэ. Отын гожтэмын: Дэбес черкогурт административной центр луэм сяна, калык лыдӟиськонни усьтӥськемен улос понна чеберлыко центр но луиз шуыса. Со дырысен калык пӧлы культура вӧлмытон ёрос библиотекалэн туннэ но валтӥсь ужпумез луэ. Лыдӟиськисько гинэ мон, тани клубын валлянъёсы кылем арня ветлӥ, туннэ нош лыктӥ. Али тани история журналъёсты лыдӟисько, а туннэ книга басьтӥ ни. Конечно, лыдӟисько, удмурт журнал яратӥсько лыдӟыны. Нырысь аръёсы калык лыдӟиськонние ветлӥсьёслэн лыдзы араз 200-300 адями ке вал, туннэ 8000-лэсь трос мурт ялан лыдӟиськисьёс пӧлы пыре. Табере калык эшшо но трос ветлоз, оско библиотекаын ужасьёс. Выль юртэ потэмен лыдӟиськоннилэн луонлыкъёсыз паськытазы. Лыдӟиськисьёслы но умойгес луиз, малы ке шуоно, татын адске ни, соос вылак ветлыны но быгато эскертыны, утчан книга но кыӵе ярато, кыӵе лыдӟемзы потэ, малы ке шуоно, пӧртэм литература, пӧртэм книгаос уг луо, соосты быръёно, учконо, хоть кыӵе лыдӟиськисьёс но вань, кин ке яратэ быръиськыны, кин ке яратэ ӵектэмез. Лыдӟисьёсын ужан амалъёссы Дэбес библиотекаын пӧртэм. Татын радъяло выль книгаосын адӟытонъёс, тематической ӝытъёс ортчыто, бадӟым уж но покчи лыдӟисьёсты кыскон понна. Адӟем карымон ужало ветеранъёслэн «Бабушки-сударушки» клубзы но литературая «Перекрёсток» огазеяськон. Ужъёс кадь мынэ, но одӥг йырвисён ганяк шокчыны уг сёты. Та выль юртын но библиотека пыртос чотын. Мы очень надеемся, что при поддержке правительства Удмуртской Республики нам удастся оставить то здание, в котором находится сегодня наша библиотека. Нам здесь уютно и тепло. Библиотекалы та выль юртэз кельтон сярысь вань ужкагазъёс дасямын. Кылиз на элькун кивалтэтлэн кинюртэмез гинэ. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.